मैं क्या लगा इसमें क्या पता? Mic push मत करो, mic push मत करो, mic push मत करो। पैसा मांगा था, मेरे को भी मांगा था, वो ये mic push मत। North East State Nagaland Dimapur ge Rajasthan kedei gene pebaume wang ze, leisi zobe ki lat ze human representation lam gene kangngabe ziemmename je tewdau lakme penui ki sia dime hangge kangngabe tak tew ze publicme ramme je rangkâng ha tew ze scam tew ze duai tew de lei ze kacheu lei. Aipaube mâ nsa ze NLTV, Nagaland TV ne tat ze ai scammer duai tewme ramme je interview lube de lei. Zai aipau nang chuna video ge ngau ze bambe pui mpuimi ne NLTV gu reporter peu suge rangchi chak kai ze penui ai human representation za teitatewme lei kane leisi zua kau lei ze kacheu de lei. Kane aipau human representation gu leisi chuna NLTV gu reporter peu taige tei ze bambe ze ai chuna aipau office lam gene aipau leisi ze pat kau lei ze kacheu lei. Zai zena ge kieme dage du rangkâng ze hatew de lei ze sa lei. Zai chuna aipau human representation gu leisi ngau bam ze aipau office lam gene pat kau de lei ze kacheu lei. Zai aime bau ze Ravipur kelome hangge hedui tingkai tingruibe zai calamity siabe ziegene penui ki tew nsia kam nibe ziegene penui pau ni hang zai penui ki hangge kangngabe tew ze rangkâng ze pei gai ra hanggene aipau leisi ze niakpat kai kau lei ze penui ne raw gai de lei. Leuse du aipau leisi ge ze mâ du government gu seal ramme stamp ramme du ga lei ze sa lei. Zai aipau mâ nsa ndu liabe za chuna ting Indiaram zai ngkeune ze North East State ge duai tewme scammerme ramme kie kesang dibe ziegene Assam, Manipur, Nagaland ge lungme ramme anui Zeliangrongme mâ nting ra hanggene aize ndu lia gai de lei. Zai chugume Hindi, Nagamese seuchime leina ngking ai dau dui lei. अंदर इस पे हमारा मारवाड़ी पेपर है, आपका मारवाड़ी, देखो, यहाँ पे नहीं, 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 हम बता रहे हैं आपको, आप मांगा, हमारे नजर में आया, हमारे नजर में ये चीज आया। Ide human representation likhi kena ase, apni khan bi sabo pare, ebar zoom kuribi ide. We are inhabitation of Ravipur village, are addressed of natural calamities and lost our house and property. We are not standing for money and oven clothes to wear. We are requesting you, good self, to kindly help us generously and we have to shelter to live. Thanking you. Itu te na tahan la DC la kiba la order ase, na administration la, nothing at all. Eku bi na thaki ne tahan enka randomly state la bitor te ahi kene manu khan ke insist kurine poisa mangi ase. To ami khan tahan ke eku against kura nohoi, but hoile bi tahan enka misa koi kene manu laga dukh, gorib manu main thaka khan laga digdar laga naam loi kene tahan enka manu khan pra poisa collect kuri ase. Etu ekta scam kuri kene illegal way pra kuri kene ja karne moikhan aji suddenly moikhan tahan ke bahar te ulaisile, moikhan ke ahi kene dia to first moikhan la notice te aha laga sai kene human representation iman dangor likhi kene ase, but etu te nothing at all. Administration la bi eku nohoi, tahan lote eku paper nai. To etia dura tu moikhan olop observe kuri kene sai kene tahan koa ase, tahan tu book bika ase. To first tu etu kile dikha ase? Book bika tu first etu kile? To age tahan ete bitor te ase, tahan ke moikhan hudibo, etu tahan kot pra ahise, ki ase, etu khan tu sob hudibole. ये आप लोग बता रहे हैं इसका, आप लोग मारवाड़ी, आपसे मांगा नहीं, सुनो, मारवाड़ी का बात नहीं है यहाँ पे। अब इतना बड़ा इसमें ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन लिखा हुआ है, आपको ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन का मतलब मालूम है? मालूम है? यहाँ पे अब इतना क्लैमिटीज लिखा हुआ है इसके अंदर में, किसी का दुख होता है, कोई कुछ चीज में जो आप ये बुक, एक बुक देना यहाँ पे। ये बुक फर्स्ट आप लोग हमको ऑफर नहीं किया, उससे पूछो। ये सबसे पहले मिला, सीधा आया, मुझे दिया, तो हम लोग नोटिस किया इस चीज को। मारवाड़ी का बात भी नहीं है। देखो, आपको हम लोग यही बात समझा रहा है। ये, नहीं, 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 नहीं। सुनो, नहीं, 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 इसमें आप लो, आप सही है। अगर इसका वैलिड प्रूफ क्या है कि इस चीज का ऐसा हुआ है? हम बुक सेल करते हैं, ब्रदर, हम आप बुक सेल कर रहे हो, ठीक है, आप बुक सेल करते हो, तो यहाँ में ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन, डोनेशन लेते हैं, मारवाड़ी के तो मारवाड़ी के पास का बात नहीं है। आप सुनो, सुनो, आप एक राजस्थान से आया बोला ना आप, राजस्थान से आया बोलने से आपको आपका वहां का एडमिनिस्ट्रेशन से, मतलब आपका जो वहां का पुलिस डिपार्टमेंट है या फिर कोर्ट से एक ऑर्डर लेके आने के बाद में यहाँ में सील सब कुछ रहता है। वही, नहीं, नहीं, आप इतना बड़ा एक अलग स्टेट के अंदर आया हुआ है। सबसे पहला बात, आप सबसे पहले नागालैंड, आप कोई भी स्टेट में जाओ, आपको ऑर्डर कौन दे, ये बताओ पहले। ये चीज ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन कुछ अपने लिए ले रहे ब्रदर, हम तो। ये आपने, आपके लिए ले रहे हो तो आप सेल्फ मांगो, ये इसमें क्या मिल जाएगा आपको? ऐसा सही नहीं है। ऐसा देखो। मुंह से नहीं समझते। क्या लगा इसमें क्या पता? माइक पुश मत करो, माइक पुश मत करो, माइक पुश मत करो। पैसा मांगा था, मेरे को भी मांगा था, ये माइक पुश मत करो। ओ भाई जी, ओ भाई जी, बलता मेरा भाई जी, ना करो ना भाई जी। Ye, these things, ami khan viewers, itu hi ko ase, state la bitor te, ami khan la ki chuli ase. Administration laga bitor te ahi kine, mohan la administration tu kenka kuri ase, kenka kurine sai ase, itu bi mohan sabo lage. Enka manu human representation ekta dangor lui kine ahi kine, state la bitor te manu khan pra collection mangi ase. Mohan etia suddenly dhora to, tahan etia aro misa bi itu ko ase, that tahan book sell kure. If they are selling a book, to itu representation, human representation laga tahan itu paper kot pra aise, manu khan pra sabi. Kiman ede, kiman kiman manu, 500, 300, 1000 tak bi ede collection kurine misa misi laga tahan laga dukh ase kuise. Mohan buje, manu khan ke mohan itu object kura nohoi. Hoile bi original hosa la manu dukh tahan tu, tahan karne bodnam hoi kine ami khan bi nasa hoi jabo to. Itu ekta misa misi lui kine bera tu state la bitor ami khan la public khan ke bi ami itu khan aware kuri ase. Nagaland TV khan aji enka suddenly pai kine dhura tu ami khan tahan ke eku ham kuribo nai. Administration tu aru ekbar request kuribo, enka khan ke apni khan bahar te kunba ahi ase, collect kuri ase, apni khan sabi, tahan ke proper administration, by chance bi seal ase koile bi approval di kine ase. It is your responsibilities to apni contact kuribo other administration, alag state pra ase koile to alag state la kuntu administration, kuntu district la bitor pra tahan itu ke order dise, kuntu court pra bitor laga ahi kine order di kine to ola laga ase, aru kile collect kuri ase itu apni khan jani kine mohan laga manu khan karne itu sai dibo lage kune jana ase. So viewers, enka news pai thakibole apni khan sai dibi Nagaland TV, moi reporter Musharraf Ali with video journalist Benang Sanam Chamir.